Moien an häerzlech wëllkomm bei Hors d'oeuvre. Wat geschitt, wa Konscht net hannert zouenen Dieren entsteet, mee mattendran? Matten an der Stad, matten am Liewen, am Austausch mat anere Mënschen. An dëser Episod schwätze mir iwwer Dialog, e Projet vu Coopération, dee Kënschtler a Kënschtlerinnen Zäit, Raum a Fräiheet gëtt, fir ze fuerschen, ze experimentéieren an an den Dialog ze goen. Bei mir sinn haut de Marc Scheer vu Coopération an den Eric Mangen, Kënschtler, Beroder a Co-Entwéckler vum Projet. Zesumme schwätze mir doriwwer, wéi Dialog entstanen ass, wat esou eng Residenz ausmécht a firwat Konscht heiansdo eréischt da wierklech Sënn kritt, wann een se deelt. Maja, merci Marc an Eric, dass der haut hei sidd. Wann een nach ni eppes vu Coopération Wolz héieren huet, wat maacht Dir a firwat? Firwat? Mir sinn e soziokulturelle Betrib, deen op där enger Säit e ganzen Deel Kulturveranstaltungen, Kulturprogramm, Konschtprojete mécht, op der aner Säit sozial Déngschtleeschtungen an awer och Aarbecht bitt fir Leit mat enger Beanträchtegung, an dat a ganz verschiddene Beräicher. Ech mengen, dat ass ganz kuerz resuméiert. A firwat mer et maachen, dat ass, well virun méi wéi 40 Joer Leit, déi genau esou geckeg ware wéi mir elo, mengen ech, dat gegrënnt hunn an hei gemengt hunn, si missten am Bierg bei der Gruber Brauerei e Gaarde-Konschtprojet maachen. An dat op eng ganz spektakulär, schéin, immens emotional Aart a Weis. Mir hunn rezent mat der Equipe de Film gekuckt vun, oder ee vun de Filmer, wou se, wou se, wou se ugefaangen hunn, an dat ass schonn spektakulär. An do, wann een dat da kuckt, dann ass et ëmmer esou, jo, eigentlech war et nach besser, wat si gemaach hutt, mee dat war einfach, well et einfach esou pur idealistesch an emotiounsgedriwwe war. Dat war wierklech aus enger Iwwerzeegung eraus, ouni iergendwéi grouss Contrainten ze hunn. Ok. Dat heescht, Dir verbënnt am Fong d'Beräicher Kultur a Sozialaarbecht, mee awer och Jugend, wann ech mech net ieren. Wéi, wéi maacht Der dat? Wéi entstinn déi Verbindungen, datt déi Beräicher am Fong esou matenee verflecht sinn? Bah, et si ganz kloer Saach, Beräicher, déi hunn am Alldag näischt mateneen ze dinn. Mir hunn eng Gaardenekipp, déi maachen Entretien vu Gaarde fir Gemengen, fir Privatleit, fir all méiglech Leit, déi dat froen. An dann hu mer zum Beispill den Eric a sengem Atelier, deen Designsaache produzéiert. Déi hunn am Alldag näischt mateneen ze dinn. Si begéinen sech an et ginn awer esou Schnëttpunkten. An dat ass eben och e bëssen, ganz am Ufank war, ech weess net méi ganz genau, dass en, den, de fréieren Direkter a Grënner huet vun enger Dréischeif zwëschen Sozialem a Kultur geschwat. An et ass genau dat, mengen ech, well dann kënnt zum Beispill awer en Event wéi d'Nuit des Lampions, dann hätt dann eise Gar-Equipe, eis Gaardenequipe mam Eric senger Equipe oder mat sengem Atelier awer op eemol vill ze dinn. Dat heescht, entstinn awer Kooperatiounen dann? Synergien zwëschent deene verschiddenen Atelieren, déi eng méi, déi aner manner. Et ass och net alles am Gruberbierg zentraliséiert. Et sinn och Kiischpelter Geméisgaart, deen ass e bëssen ausserhalb, dat heescht, deen huet elo net direkt eppes domadder ze dinn. Mee et ginn natierlech Kollaboratiounen zwëschent deene verschiddenen Atelieren. Firwat gëtt dann oft Kreativitéit als Ausgangspunkt fir sozial Inklusioun geduecht? Ech hunn do eng privat Meenung dozou als Kënschtler, soe mer emol esou. Ech mengen, datt et eng Sprooch ass, déi méi verstobar ass, also déi d'Leit méi begräifen, wéi elo op e Mënsch agoen oder oder e Rätsel ze léisen, wat dann mat deem Mënsch ass oder net. Dat ass wéi, dat ass wéi Kachen och eng eng Plattform ass, déi vill méi kloer an direkt ass, wéi elo alles wat hannendrun am Fong geholl kënnt. Well Kachen ass Fënster an eng Séil, Molen oder Kreativitéit ass eng Expressioun vun enger Séil oder vun engem Mënsch. An dat ass am Fong e Produit, soe mer mol esou, deen, deen vill méi einfach fir vill méi Leit ze verstoen ass, wéi elo, wat ass mat deem lass oder wou kënnt en hier a wëlls de dat elo wëssen oder net oder ass et och eppes, wat ee ka weisen, ouni misse groussaarteg ze erklären. An et ass jo och ganz intuitiv an, an, an. Interpretatiounsfräi an deem Sënn an da kann och jiddwereen drun deelhuelen, well jiddwereen huet seng eegen Interpretatioun, jo. Genau. Et ass och eng kleng Barrière, soe mer emol esou. Ech mengen, am Soziale gees du net bei d'Leit, sees de, so, firwat bass de wéi s de bass oder wou kënns de hier, wat ass mat deem, wat ass geschitt, weess de, esou. Dat ass, dat fänks de net un, dat léiers de eréischt vill méi spéit am Wee. Jo. Hues du och nach? Also wéi sinn ech fir elo do ze soen, ech hu keng Definitioun dofir, ech, voilà, et ass net, mä ech géif vläicht op dat zréckkommen, wat ech virdru gesot hunn, wou mer dee Film gekuckt hunn. Ech mengen, dat dat et bei Konscht ganz vill ëm Stimulatioun geet vun vun all méigleche Sënner an et geet drëm fir sech iergendwéi gutt ze spieren, et geet drëm fir iergendwéi Emotiounen Lass ze ginn. Lass ze ginn, ze beweegen a sou weider. An ech mengen, dat dat eigentlech e gudden, e gudden Tool ass, fir inklusiv Aarbecht ze maachen an dat dat Ganzt emotiounsgedriwwent vläicht offierft op, op, op dee ganze Setting. An ech mengen, dat ass bei Coopération Schonn de Fall. Mir probéieren op jidde Fall. Da gëtt et also esou e komeschen, et geet drëm fir iergendwéi eng besser Roll an der Gesellschaft ze spillen. Dat kléngt e bësse pathetesch, kléngt e bësse esou, mee dat ass et awer iergendwou. Dat geléngt net ëmmer an et ass wéi gesot, et ass wäit heiansdo tëschent engem Service, dee muss all Dag dann awer op de Knéien am Reen sëtze fir d'Kraut ze rappen, an mir, déi am Büro sëtzen an iergendwéi eis domm Ideeën ausdenken. Mee trotzdem, mengen ech, fierft et of an trotzdem, jo, dat wat mer dann all Dag maachen, mécht awer, dat deen, dee ganze Setting, dat de, de Kader, dee mer hunn, awer vläicht méi mënschlech ass, oder net méi mënschlech, mënschlech ass an och einfach, jo, emotiounsgelueden. Du kanns och an der Konscht oder am Konschtschaffen e gutt Stéck méi fräi sinn, wéi wann s de elo an enger Bäckerei bass oder wéi wann s de um Zuch fiers, wéi och ëmmer. Dat ass awer eppes. Dat hänkt vum Bäcker of, natierlech. Kreativ Bäckereien, jo. Maja, souwuel d'Coopération wéi och de Projet Dialog ass jo ganz staark zu Wolz verankert. Wat, wat heescht dat am Fong? Also dat fënnt een raus, wann een esou e bësse recherchéiert, souwuel iwwert de Projet wéi iwwer Coopération. Wéi, wéi entsteet dee Kontakt mat de Leit? Wéi ginn d'Bierger vu Wolz tatsächlech involvéiert? Wat ass do esou den Oflaf zum Beispill? Ech mengen, datt, wéi mer virun zwee ongeféier gesot hunn oder eis gesot hunn, mir musse erëm méi op Kreatioun, op Residenzen, op Schafe vu Konscht a Kultur bauen, nodeems jorelaang aner, éischter esou d'Eventkultur wéi e Festival de Wiltz a sou weider am Fokus stoungen an och méi vläicht méi Energie a méi Zäit dora gaang sinn, hu mer gesot, okay, voilà, elo, elo ass de Moment fir ze soen, deen zweeten Deel, wéi Coopération am Fong entstan ass, dat heescht alles wat iergendwéi Kreatioun ass, wat Kreativitéit ass an esou weider, dat spillt elo erëm eng aner Roll. An dat wëlle mer dann awer och erëm méi zu Wolz verankeren. Ech mengen, elo kënnt dann beim Festival Wiltz komme gréisser Nimm hei op de Festival. Bah, domat huet am Fong de Wëlzer Bierger net vill ze dinn, ausser datt mir elo vläicht kënnten op de Concert idealerweis, vläicht kréie mer och soss iergendwéi Veräiner, Restaurateure mat implizéiert. Awer hei probéiere mer esou iergendwéi nach esou e Vide, deen entstan war, opzefëllen, andeems mer Kënschtler heihinner ruffen, invitéieren, déi iergendwou eppes zu Wolz bäidroen an op der anerer Säit awer och kënnen vu Wolz a vu Coopération profitéieren. Dat ass e bësse sou e Geben und Nehmen iergendwou, en Austausch, en Dialog. Et geet net eben just ëm dat fäerdegt Resultat, soe mer esou, ech widderhuelen dat, mir widderhuelen dat ëmmer erëm, mee et ass, fir fir datt e Concert gespillt gëtt, brauchs de och e Proufsall. Fir, fir, an do ass et ebe fir d'Kënschtler, déi hei sinn, eben wat Dialog geschaf huet, eng flott Plaz. Mee du bass dann och halt zu Wolz, da gees de akafen, gees bei de Portugis Menu du jour iessen, gees an de Bistro een huelen, d'Leit froe ween s de bass, komm eng Kéier kucken. Mir hunn do ënnen eng grouss Vitrinn, mir sinn mëtten an der Groussgaass, do si do bleiwe Leit stoen, déi froen, ob se eng Fro beäntwert kréien. Dass et net einfach just de final product ass, mee effektiv esou, wat geschitt dann do? Wéi schaffen da Kënschtler? Wat ass déi Demystifikatioun vun deem Beruff, soe mer emol esou? Jo, ech mengen dat. Dat ass och net ëmmer einfach. Mir sinn dann awer, mir sinn net zu Berlin, ne? Dat heescht, d'Leit hunn net all Dag, do zwar och net, mee manner Leit setzen sech all Dag mat Konscht auseneen. A wa mer dann, wéi elo am Summer, Julie Wagner hunn, wat zu Wolz iergendwéi Text op de Buedem mécht, Da kriss de en Uruff a seet, dat ass eng verréckt Madamm, déi mécht iergendwéi esou reliéis Zitater op de Buedem. Nee, nee, et ass ok, dat ass, mir wësse Bescheed, dat ass eng Kënschtlerin, déi, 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 déi huet do e Projet a déi mécht dat. Ok, dat heescht esou, dat ass och en Echange an dat ass och iergendwéi en, ja. Ok, dat heescht den Echange entsteet am Fong jo, esou wéi den Numm vum Projet et seet, duerch Dialog, deen dann zum Beispill d'Kënschtler an d'Kënschtlerinne mat Leit hunn, déi hei liewen, déi dat da matkréien. Mee ass et dann och esou, datt déi d'Awunner deelweis och mat implizéiert ginn, aktiv an de Projet? Dat hänkt am Fong ëmmer vum Kënschtler of, well mir als Dialog net imposéieren, datt du lo hei e Workshop muss ginn oder dass du lo solls e Projet iwwer Wolz maachen. Dat ass och eng Kënschtlerresidenz, déi déi eng gewësse Schaffräiheet proposéiert, wou s du sees, hei ech kéint mer dat an dat virstellen. Wann dat elo de Publikum involvéiert, ass gutt, wann net, ass net schlëmm, mir imposéieren dat net. Ech mengen, du hues ënnen deen deen Workshop Space, wou s de do eng grouss Vitrine hues, wou d'Leit och einfach kënnen diskret laanscht goen an nokucken. An am beschte Fall generéiert en direkt en Dialog vu Froe stellen, Leit kenneléieren. Mir maachen ëmmer e Willkommensiessen, fir d'Leit mol ze akklimatiséieren an zum Schluss probéiere mer ze verlaangen, ob een Echange mam Public ka komme wéi Wéi weis dat wat s de gemaach hues, an net am Sënn vun enger Expo, mee esou en Work in Progress, Open Studio, wou dann d'Leit kënne kommen, déi interesséiert sinn. Ech mengen, dat ass eng Aarbecht, déi vill méi laang Zäit brauch wéi elo just e Joer, fir datt dat eng Adress gëtt, wou d'Leit och deen Esprit an déi Curiositéit developpéiere kënnen. Mir haten awer och e Kënschtler, deen am Gaart geschafft huet, deen aktiv Participatioun gefrot huet, wou sech dann och Leit gemellt hunn an dann deelgeholl hunn. Jo. Net vill, muss een awer soen. Nee, mee dat ass, also ech gesinn dat och ganz niichtern. Ech mengen, dat ass awer och normal. Also ech. Dat muss och alles, also mir sinn, A si mer zu Wolz an zu Berlin wäert et anescht ass, an der Stad och net, mee du muss där Saach och immens vill Zäit ginn. Dat ass elo net, well do all Dag d'Lut un ass, datt do sech Leit virun der Dier Schlaang sti fir ze wëssen, wat do leeft. Dat heescht, dat muss eppes gi wat an der Gesellschaft och ancréiert gëtt. An dat ass eppes, do musse mir och bäiléieren. Mir hunn elo an de leschten 12 Méint, wou mer, wou dat heite elo leeft, mir hate viru plus minus engem Joer den Opening an den éischten Artist hei, an där Zäit hu mer och Feeler gemaach. Mir hunn Feeler gemaach an der vläicht an der Kommunikatioun mat de mat de Kënschtler, well Saachen net kloer waren. Jo, oder an eiser initialer Idee. An eiser initialer Iddi. Mir hunn och vläicht zum Deel de Choix vun de Kënschtler, waren och waren och Feeler dobäi. Mee dat gehéiert och derzou an ech mengen, mir idealerweis léiere mer draus an dowéinst hu mer zum Beispill och elo, ma mir wäerten nach drop ze schwätze kommen, mee fir dëst Joer e bëssen eng aner Idee an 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 och fir einfach Voilà, deem wat vläicht, wou mer als am spannendsten emfonnt hunn, vläicht och Rechnung ze droen a vläicht méi an déi Richtung ze pushen. Dat ass eng Saach vun deng, deng, déi Idee, déi entstanen ass via Coopération, via déi kleng Equipe, déi dorunner geschafft huet, an dann ass dat eng Idee, déi muss dann an d'Realitéit kommen. An d'Realitéit seet der schonn, wou de Schung dréckt oder net, oder wat elo deng grouss genial Idee war a wat op eemol awer vläicht eng nei Piste ass, déi vill méi wäertvoll ass. Dat heescht, dat ass am Fong eng enorm Découverte, Artiste fir Artiste. An dann natierlech ass och, ech mengen, de Gros vun de Kënschtler sinn alles Mëller, an dann ass déi zwëschemënschlech Bezéiungen a wéi peeks de dat an a wat sinn deng Attenten. Also dat ass en immens mënschlechen Akt, eng Residenz ze féieren, ze leeden, op d'Been ze stellen, well du muss op d'Besoin vun de Leit agoen. Déi Leit waren nach ni zu Wolz, déi sëtzen dann hei. Wéi ginn déi accompagnéiert? Wou ginn ech akafen? Jo, da ginn et awer owes, wou ech da 10 Deeg hannenaner kee méi gesinn. Oder, oder, oder wëll ech mech mat Leit treffen? Sinn ech sozial? Wëll ech méi Rou? Dat sinn esou enorm vill Parameteren, déi do matspillen, déi, déi, déi s de och net kanns soen, jo, ech brauch elo en Auto, dee brauch Bensin an da fiert en. Nee, dat ass, deen een ass esou, deen aneren ass esou, deen eeren hätt gär dat hei, deen anere brauch dat do guer net, deen een ass super selbststänneg, deen aneren ass wierklech, muss de mat der Hand huelen. Dat ass ultra individuell an am Fong bräichs de eng Ekipp vun x Leit, fir do wierklech genau op all eenzel Besoin anzegoen, wann dat dann d'Missioun Ech wier. fannen et awer spannend fir ze soen, ok, dat doten hei, deen doten, ah sorry, mee deen do nervt elo wierklech. An dat ass en Deel, dat ass en Deel vun zwëschenmënschleche Bezéiungen an ass net och dat iergendwéi en Deel vum Prozess? Natierlech. Also natierlech soll et fir jiddereen am beschte sinn, mee mir sinn dann awer och net do fir elo. Sou en Paradis fir Kënschtler. Mir si keen Hotel an mir si keen Hotel an kee Hotel, kee Babysitter, voilà. Mir schwätze lo schonn ganz vill iwwert de Projet, mee kënnt der eng Kéier ganz kuerz beschreiwen, fir déi Leit, déi net wësse wat Dialog ass, wat ass Dialog am Fong, wat ass eng Kënschtlerresidenz an wat maacht Dir hei genau? Well wa mer scho sou konkret driwwer schwätzen, ech mengen, mir mussen et kuerz erklären, fir datt d'Leit et och verstinn. Also beim bei Dialog geet et eigentlech ëm Austauschen an Ausernanersetzung vu Kënschtler mam mam Lieu, mam Haus, mat Wolz, mat Coopération an do en Austausch ze hunn an einfach deen ee ka vun deem anere profitéieren oder net oder voilà ass gechallenged oder getriggert vun eppes. Do geet et eigentlech à la base drëm an an deem an op Basis vun deem Austauschméiglechkeete probéiere mer dann de Raum ze schafe fir Leit ze invitéieren, déi hei kënnen un hirer Konscht schaffen. Jo, an sief dat e Projet, dee se gemaach hu fir déi Residenz zu Wolz. Mir haten den Eris Moreno, dat ass e Spuenier, deen a Finnland wunnt, dee këmmert sech ëm Schierbele sammelen, soe mer emol esou, op al, op Chantieren oder Plättercher, mat deenen en dann e bëssen sech mat der Geschicht ausernanersëtzt an esou weider an dorauser da ganz nei Plättercher-Kreatioune mécht. Dat war dann zum Beispill eppes, dee sech immens domadder ausernanergesat huet. Dat heescht, deem seng Aarbecht baséiert op engem, op engem Duerf, op engem Lieu, op engem Site. An dee brauch, huet elo manner den Atelier gebraucht. Anerer hu gesot, hei, ech wëll gär un där Serie weiderschaffen, ech brauch en Atelier. Wat ass, wat sinn d'Besoine vu Kënschtler? Also eis Haaptfroen am Ufank, wéi mer dat opgebaut hunn, war wierklech, Wat brauch dann e Kënschtler oder wat brauch Konscht zu Wolz oder wat brauch Konscht zu Lëtzebuerg? An ech mengen, et ass jo ganz kloer, datt et en enorme Mangel un Studioen, Atelieren, Räim gëtt zu Lëtzebuerg fir ze schaffen. An mir hunn eis och mat vill aneren Institutiounen ausenanergesat an kommunizéiert, fir ze wëssen, wat ass dann d'Offer vu Residenzen? Residenzen ass einfach, du gees e Mount enzwousch hin oder 6 Méint oder e Joer an du schaffs do. Dat ass net bei dir doheem, dat ass net däin Atelier, du sëtz dech mat der, mam Ëmfeld ausenaner, jo oder nee. Dat heescht, och do erëm ginn et Immens vill Formater. Aber ech mengen, do kann een och nach soen, dat et bei Coopération ëmmer ganz vill ëm Potenzialer vu Mënschen a vu Plaze geet. Dat heescht, wat kënne mer aus enger Plaz an aus engem Mënsch eraushuelen? Ech hu virdrun vu Stimulatioun geschwat. Also ass et elo e bësse sou, wat, wat dat si, wat si Potenzialer, déi, déi, déi schonn do sinn zu Wolz bei Coopération a wéi kann e Kënschtler déi notzen? Ech mengen, do geet et dann och drëm, fir Och mat den Atelieren da. Genau, Mat Atelieren, déi do sinn. Genau, fir dat mer elo net, mir gi elo net iergendwou hin a riichten en Atelier komplett an, ech soen einfach iergendeppes fir Keramik, mat engem Keramikuewen, wa mer schonn iergendwou ee stoen hunn. Dat heescht, do wëlle mer och Sue spueren. Et geet och e bëssen dorëm an. D'Idee ass jo och vum Haus Wat e rise Rôle dat éischt Joer elo gespillt huet, ass einfach, dass et ass en Haus an der Groussgaass, dat huet net misse maximal renovéiert ginn, dat ass vëllegen duergaang mat allem deem, wat mer gemaach hunn, soudass déi Ressourcen och e bësse méi responsabel verwalt ginn, soe mer esou. An, jo, dat ass schonn eppes, wat net iwwerall esou ass. An ech mengen, dass, wéi de Marc seet, da gëtt emol als éischt e ganzen Atelier ageriicht, mee brauchs du dat dann alles? An och dat war am Fong am Ufank esou, ier mer elo hei am nämmlechte Stil wéi déi grouss Ideen, déi s de dann hues, elo déi grouss Infrastrukturen direkt déployéieren, kucke mer einfach emol och, wat gebraucht ass. An, an, an ech mengen, dat gëtt déi nächst Saison nach vill méi interessant, well mer dann eben d'Haus nëmme hunn an da kucken, alles zréck bei eis Ressourcen ze huelen, sief dat e Gebai, wat enzwousch eidel steet, falls e Kënschtler eng Riseskulptur wëll bauen, sief et eng Gemeng, déi eppes ka bäisteieren, sief et eng Schoul, déi en Uewen huet, sief et déi Infrastrukturen, déi mir am Gruberbierg hunn, bei Coopération selwer, ass e Kënschtler, deen eppes am Gaart wëll maachen. Dat heescht, vill méi nach drop agoen, op déi eenzel Besoinen. Natierlech ass et en Challenge, keen Haus ze hunn, Mee et ass awer och gläichzäiteg eng, ech wëll net soen eng Befreiung, mee et ass net méi alles esou op dat Haus fokusséiert. Dat heescht, et geet an eng zweet, En Wiessel, jo. Ja, et geet an eng zweet Etapp. Mir hunn elo scho ganz vill iwwert d'Idee geschwat. Wéi ass d'Idee dann am Fong entstanen? D'Idee ass, wéi ech elo gesot hunn, hu mir bei Coopération an eiser Equipe e bëssen driwwer geschwat, dat mer wierklech deen Deel Kreatioun, deen e bëssen ze kuerz komm ass, erëm musse méi virundreiwen. Well dee virdru scho sou Deel vu Coopération war an deen ebe bësse verluer gaangen ass. An deem ominéise Video, wou de Marc virdru sot, ass et drëms gaangen, datt si en Haus kruten, wou se konnte wunnen, mat deene Leit dann. An eng Parzell do uewen, wou se dann de Jardin de Wiltz gebaut hunn, wou se vun Ufank u gesäis, oh da maache mer elo mol e Wee, dann ginn d'Skulpture gebaut an an hei an do. Dat heescht, dass esou de Schafensprozess ass am Fokus. Jo, mee do huet een och op der anerer Säit ganz gesinn, gutt gesinn, firwat d'Coopération zu deem ginn ass, wat et elo ass, dat heescht all déi Besoinen, d'Leit sinn heihinner komm, si hunn hei geschafft, si hunn forcément eng en Haus gebraucht, wou se kéinte wunnen, schlofen, kachen a sou weider. A sou ass dann herno bei eis eise Foyer entstan, wou Leit elo wunnen. A sou sinn dann och iergendwann déi Aarbechtsplazen entstan. Dat heescht, dat hänkt alles e bëssen zesummen. A lo hunn ech awer deng Fro vergiess, well déi war e bëssen anescht, mengen ech. Déi war. Wéi d'Iddi entstanen ass. Wéi d'Iddi entstanen ass, genau. Fir Dialog. Jo, dat ass genau dat, wou ech gesot hunn. An du koum eben d'Idee, Wat kënne mer zu Wolz maachen? Do gëtt et halt och e Problem, wéi a ganz vill anere grouss, grouss Stroossen, wéi seet een dat, Akafsstroossen. Chrëschtdags, dat, dat. Jo, ech wunnen zu Esch, do ass dat och esou. Genau, zu Esch an der Uelzechtstrooss, de Leerstand, deen et do gëtt, an hei ass dat och. An do ginn et zwar verschidde Projete vun der Gemeng, déi da renovéieren et cetera, a fir do och eppes ze notzen vun deenen Haiser. An dunn ass mer de Joël Rollinger agefall, dee esou flott Projete mat Haiser gemaach hutt. An an der selwechter Zäit iergendwéi hat ech rëm säit laangem hat den Eric an ech Kontakt an ok komm mir gesinn eis eng Kéier. De Joël an den Eric haten awer och schonn iergendwéi iwwer Saache geschwat, da komm mir gesinn eis einfach direkt zu 3 a kucke wat mer kënnen maachen. Ok mir maachen eppes mat Haiser, nee mir mir maachen se net, sträichen se net schwaarz, rout, gréng oder blo un, mee mir probéieren einfach d'Haus esou ze loosse wéi et ass an et ze notzen a sou ass Dialog entstanen. Genau esou. Ech hunn just nach een Ding, deen ech wichteg dobäi fanne vun der Philosophie hier, ass eben, well zu Lëtzebuerg déi Immobiliesituatioun ass, wéi se ass, gëtt et en Erstécke vu klenge Projeten, also lauter Saachen, déi iwwerhaapt mol guer net méiglech sinn, soe mer esou. Du kanns och net do e Loyer bezuele goe fir 5.000 Euro, wann s du just wëlls Empanadas maachen. Well wéi vill Empanadas muss du verkafen, fir datt s de de Loyer gedeckt kriss, soe mer mol esou. An Iwwerall, d'Leit ginn an iwwerall d'Grousstied, oh wéi schéin ass et hei, kuck deen do klenge Buttek, kuck deen hei Dénge, wat jo à la base quasi onméiglech zu Lëtzebuerg ass. Et sief dann, et ass eng Gemeng, déi déi ënnerstëtzt mat deene ganze Pop-up-Geschichten, wat awer en enorme Vide léisst. A bei Dialog hu mer och schnell gemierkt, dass et net just ëm d'Residenz geet, mee och ëm d'Adress. A mir hunn zum Beispill fir d'Gënzefest hu mer opgemaach, mir hunn e Bar dra gemaach, mir hate elo fir de Chrëschtmaart hu mer Vintage Pop-up gemaach, wou wou Saache verkaf gi sinn an op eemol ëmmer méi dann déi Adress zu engem liewege Punkt ka ginn. Dat heescht, dat ass eng Rehabilitatioun vum vun der Groussgaass. Net op engem pretentiöen Niveau, mee awer et geschitt eppes. An ech mengen, mir hunn och virdrun, virum Podcast hu mer e bëssen driwwer geschwat, wat wat déi Renovatiounsproblematik ugeet. An do mengen ech, kann een och hei e bësse weisen, datt ee mat klenge Moyene ganz flott Saache ka maachen an datt mer vläicht iergendwou dorop hiweisen, okay, mir, also mir hätten dat Haus hei direkt iwwerholl a mir hätte probéiert, Moyenen zesummen ze kréien, fir dat ze finanzéieren iwwert d'Joer a mir hätten hei weiderhin dat Ganzt als Residenzenhaus genotzt, hei geschafft a vläicht nach aner Saache gemaach. Dat geet elo net bei dësem Haus, dat ass schued, mee et ass esou. Et ass jo och gutt, datt hei eppes geschitt, mee vläicht geet et iergendwann bei engem aneren Haus an vläicht, well mer jo hunn eng gutt Relatioun mat der Gemeng Wolz an ech mengen, do kann een dann och an Zukunft iwwer esou Saache schwätzen. Dat heescht, et ass och e bësse fir dorop hinzeweisen a vläicht iergendwann eng Kéier, firwat net, Architekte mat an d'Residenzen eranzehuelen, déi vläicht och do. Jo, déi dann och do erëm e Projet Geet jo net entwéckelen. Eng Kënschtler, eng Kënschtlerresidenz ass, also eng Residenz tout court ass net per se just mat Kënschtler. Mir sinn elo am gaangen ze plange mat Käch, mir sinn am gaange mat Denkeren ze plange wéi wéi kéint een am Gaart weiderkommen. Dat ass einfach just en Lieu oder jo wou Saache kënne geschéien. An wat fir mech wichteg ass, ass datt et en Ufank an en Enn gouf. Schued, datt mer eben net méi hunn, mee super, datt mer et iwwerhaapt haten. An ech sinn immens frou, wa mer kënnen e Vide dono kreéieren, dass d'Leit sech kënne soen, Ha, dat war awer gutt oder oder Hm, dat do feelt mer awer e bëssen. An dann, dat ass och am kollektiv Denken dann, mengen ech, wichteg, weess de, well oft gëtt jo zu Lëtzebuerg säit, also oft, säit ëmmer gëtt drop an dowidder renovéiert, woubäi dat heiten en Haus ass, wat einfach eidel steet. An ech mengen, d'Heizung fonctionnéiert, et ass semi-gutt isoléiert an et ass enorm Fläch do. Mir hunn hei zu 4 scho gehaust an an ënnen en Event gehat an dobaussen. Weess de, dass, wat kanns de mat esou vill Plaz am Fong bewierken oder ëmsetzen? Jo, zumindest déi Zäit, wou et da wierklech eidel steet, kéint een esou Projete awer wierklech. Jo, an och, wéi de Marc virdrun ugesot huet, Net nëmme just well et eidel steet. Dat ass deen übleche Virus do vun, oh, et geschitt näischt, da geheie mer e puer Kënschtler dran, pipapo, an dann ass et witzeg. Mee doriwwer ewech, weess de, muss dat Haus hei elo ausenanergeholl ginn. Ech mengen, du hues de Parquetsbuedem, géings bal mengen, du wäers an enger Altbauwohnung zu Berlin oder esou. D'Kiche funktionéiert, d'Toilette funktionéiert, d'Buedzëmmer funktionéiert. Musse mir elo Ok, wann s de elo wëlls maximal Energie kommen, sees de ok, dann ginn d'Fënstere renovéiert, mee d'Haus u sech geet och duer. An. Jo, da gëtt et schlecht renovéiert, fir herno schlecht Produiten drin ze verkafen, déi relativ. Déi kee brauch. Komme mer emol erëm e bësse méi zréck bei de Projet. Voilà, dat ass gesot. Wéi hutt Dir dann am Fong d'Kënschtler an d'Kënschtlerinnen oder dann eben elo och, soen an Zukunft Architekten, Käch, wéi hutt Der déi ausgewielt? Wat waren do? Also, et huet ganz demokratesch ugefaangen, an zwar, dass, mengen ech, all Mënsch plus minus zwee Stéck proposéiert huet, wat awer och e logesche Grond hat am Sënn vun, dass e ganz neie Projet, wou mir alleguerten net cent pour cent eens ginn an alles wëssen, soudass de da elo net iergendwéi en Open Call méchs, wou dann iergendwelch Leit, déi s de nach ni an dengem Liewe gesinn hues, kommen an dann hues de déi 4 Wochen, 6 Wochen hei an et ass no zwee Deeg Katastroph, well s de guer keng Zwëschemënschlech Bezéiung hues. Genau, a mir hätten, mir waren hei och net opgestallt, weder vun de vun der Manpower hier an eiser Equipe, weder ass d'Haus équipéiert, fir elo ze soen, ma mir hu lo einfach iergendeen, dee sech weess net wat erwaart. Dat hate mer eemol oder zweemol bei Leit an et ass Katastro, also net, dat ass net esou gutt ausgaang, soe mer emol esou. An dofir hu mer gesot, voilà, an Zukunft, Probéiers e bëssen esou ze parrainéieren. Ech kennen deen, ech hu mat deem scho geschafft, deen huet schonn oft Residenze gemaach, kee Problem, komm mer probéieren dat. Dat war elo fir déi, fir déi éischt Saison an ech mengen déi zweet gëtt et e bësse méi zwecksorientéiert am Sënn vun, wat wär da wierklech gutt Oder wat géinge mer wierklech brauchen? Also, dass ee sech méi eppes siche geet. Jo, deelweis natierlech och. Mee et ass och, wéi gesot, wéi de Marc schonn ugeschwat huet, et ass elo net hei ee Büro mat 3 Leit, déi 40 Stonnen d'Woch un Dialog schaffen. Et ass bei am ganzen Universum vu Coopération, wou eng Milliard Saache geschéien, och nach eng dozou. Dat heescht, et ass elo kee Project Manager do, dee sech just de ganzen Dag dorëms këmmert. Dat heescht, do muss een och am Reelle bleiwen, Wat ass machbar? A fir d'Qualitéit vun der Experienz fir eis a fir de Résident ze man, muss een och kucken, wéi dat, wéi dat funktionéiert. Mir haten ee Moment driwwer iwwerluecht, okay, mécht een en Open Call, nananana, an da bass de scho mol 6 Wochen amgaangen, deng ganz Demanden ze, ze klasséieren an duerchzeforsten. Jo, well et awer da genuch Interessente géif ginn, jo. Ech mengen awer och, dat eis e bëssen Ech wëll elo net virgräifen, wat wat nach kënnt, mee dat dat eis och vläicht kloer ginn ass, datt mer wëlle vläicht op en anere Level komme mat deem Ganzen. Ech mengen, du hues et virdrun ugedeit, wat wat éischter Recherche ugeet a wat éischter esou méi intellektuell Geschichten ugeet, am Sënn vun, wéi kann ee Plazen an Raum nei oder anescht denken. An dat wëlle mer an Zukunft vläicht och op dee Wee goen an soen, Awer éischter net dat eent opginn, fir dat anert ze man, mee ze soen, ok, du hues puer Pilieren, genau, du hues. Jo, datt et net just en Atelier ass, wou s du kanns schaffe goen, mee datt et och vläicht en Think Tank ka ginn, wou wierklech just Iddien developpéiert ginn oder Philosophië verdéift ginn, Projeten op engem theoretesche Plang mol ausgeschafft ginn. Mir haten mam Yann hu mer hu mer vill Saachen iwwerluecht, déi guer net realiséiert gi sinn, mee déi d'Idee elo ausgeräift ass, wann ee se an enger zweeter Phas wëll realiséieren, ee se ka realiséieren. Dat heescht, dat hu mer och alles elo en cours de route eréischt ech wëll net soe geléiert, mee dat ass op eemol opgefall, dass et net just, jo hei ass e Raum, mol du deng Billercher an dann merci, maache mer eng Ausstellung und tschüss. Ech mengen, datt et och einfach verschidde Besoine ginn. Ech mengen, wa mer dat eent maachen, heescht dat net, datt mer dat anert net maachen. Dat heescht, datt deen, dee Kontakt zur Communitéit, ech mengen, dat soll e Pilier ginn, dee mer souguer och nach ausbauen a parallel dozou dat anert maachen. Dat Deen awer och an der Realitéit vun der Saach net all Kënschtler fir deet Format interessant ass oder interesséiert ass. An dat et, an fir do méi vielfälteg kënnen ze schaffen, wéi gesot, et ass net all Mënsch en Hypersozialen, deen dann do wëll mat all Mënsch do Kosettchen halen. Mee dat heescht awer net, dass. da fir dat anert net och eng Plattform kann existéieren. An dat ass e bëssen, also de Resumé, also net de Resumé, en Deel vum Resumé vum éischte Joer ass, okay, mir mussen nach vill méi aner Formater oder vill aner Plattforme si gebraucht. Net just eis grouss Idee, mee wat ass gefrot? An dat ass eng schéi Realisatioun am Fong geholl. Dat heescht, dat Ganzt soll sech an Zukunft éischter esou op 3 verschiddene Levelen entwéckelen, parallel, wou dat eent dat anert ergänzte kann an A wou trotzdem. dann och do erëm Synergië kënnen entstoen. Genau, a wou d'Iddie à la, déi, déi basic, also déi Ideeën, Ursprungsiddie vum Dialog, déi ganz no sinn den Ursprungsiddie vu Coopération, trotzdem. D'Philosophie bleift déi nämmlecht. Déi selwecht bleift, genau. Ech hat mer eng Fro opgeschriwwen, wéi, wat da géif geschéien, wann eng Kënschtlerin oder Kënschtler hei ukënnt. Mee ech huelen un, et gëtt kee spezifeschen Oflaf, soen ech elo mol, well et schlussendlech wierklech jiddwerengem selwer iwwerlooss ass, wat e wëll maachen a wéi e. Et gëtt schonn e spezifeschen Oflaf op der mënschlecher Basis. Dat heescht, du kënns un, do gëtt et e Welcome Package, du léiers d'Leit kennen, et gëtt eng WhatsApp-Grupp gemaach, fir ze wëssen, wou s de hin, wéi eng Froen, weem s de solls stellen, hei, d'Toilette ass verstoppt um Tour moies oder whatever, weess de, wou, wou ginn ech iessen, wou ass de Supermarché. Dat heescht, dat gëtt am Viraus schonn e bësse gemaach. An dann, wat ganz wichteg ass, ass, dee Mënsch kënnt hei un a war nach ni hei. An ech mengen, wann s du op der Rees bass, bass de net 100 pourcent à l'aise, du bass net relax, du, du muss dech do e bëssen akklimatiséieren. An dat hu mer och relativ schnell gemierkt, dass dat en enorm wichtegen Déngen ass. Dat heescht, mir hunn no den éischten Dag oder den zweeten Dag oder drëtten Dag emol mat der Ekipp am Kënschtler oder Kënschtlerin mol en Iessen owes, weess de, wou s de da mol sees, ok, ech si elo mol ukomm, sou, du, weess de, dat heescht, déi éischt Ängscht, déi éischt Barrière fale mol an dann bass de mol, ok, elo weess ech, da si mer elo mol per Du an ech kann dech dann och eppes froen oder, weess de, dat ass enorm wichteg, dee ganze Volet, well soss Hei sinn d'Schlësselen, vill Spaass an dann. Dat hänkt och vum Kënschtler of, ne? Mir hunn zum Beispill d'Rosie Dawkes, eng Kënschtlerin aus Bulgarien, wat d'lescht Joer hei war. Dat war esou gefillten eng Woch hei, mee ech mengen, mir hunn all Dag iergendeppes mat deem ënnerholl. Jo, moies op de Stau schwamme gaangen, owes eppes giess. Anerer, déi sinn ee Mount hei, déi gesäis just zweemol, gefillt, ne? Ok, jo, jo, dat heescht, dat ass wierklech ganz ënnerschiddlech. Genau, jo. D'Rosie huet Course ginn an eisem Atelier dono, deen se ëm Bize mécht, huet hatt Tafting-Course ginn an et war just eng Woch hei. Mir sinn op de Stau gaangen, et huet dono Vernissage gemaach, wou dann alleguerten d'Leit aus dem Atelier komm sinn a gekuckt hunn, wat se gemaach hunn. Dat heescht, déi eng si méi efficace an deem Sënn, wat. An d'Rosie zum Beispill kënnt dëst Joer erëm, einfach well mer gesinn hunn, Jo, dat ass och e. Eigentlech Loscht fir vill méi mat him ze Dat ass e grousse Punkt an der zweeter Saison, ass, datt mer effektiv Leit, déi déi do waren, wou et wierklech gutt geklickt huet, dass och do e bëssen, weess de, du bass awer an enger Nohaltegkeet, et geet net drëms ze soen, mir hate elo 280 Kënschtler a mir hu 17 Ausstellunge gemaach, ne, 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 mee einfach esou, okay, mee mat deem do ass et super gewiescht, deen do war zwar fein, mee ne, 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 an dann, wat maache mer d'nächst Joer? Jo, a firwat? Ech mengen, mir musse jo net, wa mer, soe mer, mir hunn 10 Leit op zwee Joer do, dat muss jo net 10 verschiddener sinn. Ee Kënschtler, deen un engem Projet schafft, deen iergendwou um Punkt ass, dat en a senger Carrière oder wat och ëmmer, mä dann kënne mer deen och 3 Joer laang ënnerstëtzen oder 5, wat schwätzt dergéint, wann et, wann et weidergeet a wann et iergendwou dem Kënschtler eppes bréngt. Dorëm geet et jo am Endeffekt, ne? An, an dowéinst hu mer och eng ganz Rëtsch Kënschtler, déi Also e puer Kënschtler, déi dëst Joer wäerten zeréckkommen, déi d'lescht Joer scho Projeten hei gemaach hunn. D'Qualitéit vun der Kollaboratioun ännert jo och. Ech mengen, wann s du déi éischt Kéier an dengem Liewen op Barcelona flitts, ass et eng ganz aner Experienz, wéi wann s du déi zweet Kéier an dengem Liewen op Barcelona flitts. Weess de, du kenns da schonn de Restaurant, du frees dech op do, wou s de scho waars. Weess de, et ass eng ganz aner Experienz an dat ass eis awer vun Ufank un schonn wichteg gewiescht. An Dir hutt elo zum Beispill gezielt, dass déi Kënschtlerin dann e Cours gehalen huet. Wéi ginn, wéi ginn dann déi Ateliers d'inclusion vu Coopération agebonnen? Wéi, wéi leeft déi Zesummenaarbecht? Mä do hu mer eigentlech och elo e ganz neit Format, wat elo wäert ufänken. Dat heescht, mir hunn eben erausfonnt, dat et do schonn eng Demande gëtt a virun allem och en Interesse bei, bei Mataarbechterinnen vu, vu Coopération, déi Loscht hunn, aner Disziplinnen ze léieren, an dat ass och dann natierlech dem Verdéngscht vum Eric, deen, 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 deen do probéiert d'Saache eranzebréngen, esou dat mer wäerten nächste Mount wahrscheinlech een, zweemol d'Woch intern Coursen ubidden, Atelieren ubidden mat verschiddene Kënschtler a verschiddenen Disziplinnen iwwer dat ganzt Joer. An dat sinn elo net onbedéngt Kënschtler, déi. Heihinner komme fir eng Residenz an Kënnen awer. Kënnen an déi mussen dann, mir wëlle keng Konditioun, du muss kommen, mä du, du kënns, mä du muss en Atelier halen. Nee, dat maache mer net. Mee mir maachen extra esou, hues de Loscht dorop? Mir wäerten ufänke mam Lisa Junius, well d'Lisa verschidde Projeten dëst Joer gemaach huet, oder d'lescht Joer, an Keramik immens vill Leit Loscht op Keramik hunn. Voilà, esou dat mer do en neie Projet och quasi gestart hunn. Dat Ech kompletéieren do, well dat ass bemol ganz schnell ganz kloer ginn, well du hues da soe mer Dialog, da kommen da Kënschtler, déi schaffe fir sech, déi eng méi mat, déi aner manner, an dann hues de awer bei Coopération déi Atelieren, déi geleet ginn, an dat si verschidde Leit brauchen eng Routine, verschidde Leit brauchen do e bësse méi Rou a verschidde Leit wäre frou aner Saache kënnen ze entdecken. Sou, an dunn ass op eemol gesot ginn, hei da kënne mer jo eng Bréck maachen an dat ass jo net just eng Kënschtlerresidenz fir auslännesch Kënschtler oder exklusiv fir lëtzebuergesch Kënschtler. An da ass wéi een ee wéi d'Lisa dat dat an eisem Ekosystem elo scho puermol ugedockt huet dëst Joer, mer hu einfach gesot, ma ech wëll onbedéngt gär Keramiksatelier man, mee et ass irreell elo ze soen, mir maache 5 Deeg d'Woch e Keramiksatelier. Mä da komm kënnt d'Lisa eemol de Mount zwee Deeg an dann ass e Keramiksatelier. Den ass dann Fir déi Leit intern bei eis, fir fir déi Leit, déi mat deene Leit schaffen och. Dat ass e bëssen esou e Refresh. An wann d'Lisa elo wëll eng Keramiksresidenz maachen, ma da kann een do esouguer zesummeschaffen, well déi Leit jo schonn eng Initiatioun hannert sech hunn an dann zesummen op engem Projet schaffen, deen eventuell fir d'Nuit des Lampions oder fir eng ëffentlech Installatioun ka benotzt ginn, soudass de vill méi eng wäerteg Relatioun schafs. An déi Atelieren zum Beispill kënnen natierlech an Zukunft och opgemaach gi fir d'Leit vu baussen, limitéiert natierlech, mee do schwätzt näischt dergéint, wou mer dann och erëm op engem aneren, an engem anerer Approche Voilà, an an e Kënschtler wéi d'Rosi, wat jo schonn hei war, wat jo schonn selwer proposéiert hat, een ze man, wann dat elo seet, ech wëll gär zwee Méint kommen, An ech hu Bock, dat nach eng Kéier ze verdéiwen. Majo, natierlech ginn da méi intensiv Ateliere gemaach. Ech mengen, dat ass jo eng Win-win fir all Mënsch, wann s du sees, hei, de Pir an d'Jess hunn d'lescht Kéier dat Tafting geléiert, si hunn dat super fonnt. An d'Rosi seet, ech kommen zwee Méint, ma da maachen ech een Dag fix an der Woch, wou ech da mat hinnen eppes maachen, wann s du dat wëlls. Funktionéiert déi Relatioun dann och deen anere Wee? Also wann zum Beispill eng Persoun hei ass, déi, ech weess net, iergend eng Skulptur zum Beispill wëll maachen an dofir bestëmmte Materialie brauch, funktionéiert et dann och esou, datt een déi aus den Ateliere ka kréien? Ma ech hu jo elo am Mäerz dëst Joer, also d'lescht Joer, ugefaang bei Kooperatioun fir esou en Kreativ Design Atelier op d'Been stellen am Kader vun CPP, dat heescht den edukative System. Deen Atelier ass elo up and. Formatioun am Fong. Jo, Formatioun, jo. Deen ass elo up and running, dat funktionéiert elo. An an deem Atelier si déi verschiddenste Saachen, déi gemaach gi sinn. An doduerch sinn aner Ateliere schonn drop opmierksam ginn, esou, Hei, mir hunn do deen an deen, dee wär wierklech frou, wann e kéint Amplaz 5 Deeg d'Woch ze molen, een Dag Keramik maachen oder huet déi an déi Idee oder wéi mer elo mam Schëmmer diskutéiert hunn, hei do ass eng Persoun, et wär vläicht gutt wann déi eng Kéier mol géing 3 op 3 Meter schaffen amplaz ëmmer just déi kleng Geschichten an dat brauch och seng Zäit. Jo. An deen Atelier, dee soll um Fong, de Kreativ Design Atelier, dee soll och e bëssen esou déi, déi, den Intermédiaire tëschent den Ateliere vu Coopération sinn an de Kënschtler. An déi zwou Richtungen. Dat ass e bësse fir op deng Fro, wenn, wann ee Kënschtler kënnt, deen Interesse huet fir an engem bestëmmte Beräich ze schaffen oder ze experimentéiere mat engem, dee grad iergendwou bei eis eppes mécht, deen, deen an déi Richtung geet, da, da kann een dat maachen, jo. Wat géingt Der soen, Kënschtler a Kënschtlerinnen, déi hei matgemaach hunn, wat léieren déi duerch déi Zesummenaarbecht? Well et ass jo awer elo net onbedéngt typesch, soen ech elo mol, datt esou e risegen Austausch entsteet, sief et ebe mat Leit, déi hei iwwer d'Strooss lafen, sief et mat Leit aus den Atelieren. Et ass vläicht och e Stereotyp, mee oft schafft ee jo och einfach éischter fir sech oder mat deene Leit, déi ee kennt. An hei kënnt ee jo da wierklech an Austausch mat ganz neie Dat ass awer Mënschen. net, dat ass awer net all Kéiers esou an dat ass och net ginn. Dat hänkt wierklech och vum vun der Persoun of. Do misst een si all froen. Mee ech mengen, datt deen eng, deen enge sinn verdéift an hirer Produktioun, ech wëll elo e Mount e Raum, ech muss schaffen, ech hunn eng Ausstellung do an do, interesséiert mech guer net, ech ginn iessen, drénken an fir de Rescht ginn ech net aus dem Haus eraus. Hate mer och alles. An dann hues de awer aner Leit, déi, déi, wéi gesot, an d'Richtung vun den Ateliere wollte goen, déi den Echange gesicht hunn. Déi hunn natierlech eng aner Experienz, well déi sech op aner Saachen agelooss hunn. Dat heescht, dat ass och och guer net do opzezielen oder e Fazit ze zéien. Ech mengen awer, datt dat Mënschlecht och wichteg ass. Dat ass ee Komponent, eng Komponent, déi mer jo mat erabréngen, well mer eigentlech alleguerte relativ gär kommunizéieren, gär schwätzen, wéi s de mierks. Mir schwätzen allen zwee gär. Du bass och net wierklech alleng. Schwätzen och gär. Du bass net wierklech alleng. Also du kanns alleng gelooss ginn, wann s de dat gären häss, mee wann s de net wëlls alleng sinn, sinn tonne Leit do. Also du kanns, wéi gesot, mir gi. Samuel Hamen eppes gesot an deem. Jo, hien huet gesot, mir waren op engem, op engem, op engem Talk vun, wou, wou hien och geschwat huet, wou en einfach gesot huet, Looss mech a Rou, mee net alleng. Genau dat. Weess de, dat heescht, dat ass esou en Ding, dee mir eis e bëssen als. An engem Raum, mee jiddweree sou fir sech, jo. Jo, mee mir hunn dat, mir hunn eis dat e bëssen als Leitmotiv geholl, weess de, well ech sëtzen dann net de ganzen Dag um Schouss, mee wann s de eppes brauchs, ass een do. An dat war am Fong eng richteg cool Startbasis am Fong geholl, fir dat unzegoen. A wéi gesot, et ass keen Deckel, deen op all Dëppen passt, et ass ëmmer, deen een ass esou, deen aneren ass esou. An dofir mengen ech, ass déi, déi elo erëmkommen, sinn déi, wou mir vläicht de gréissten Impakt haten op si, mee si och de gréissten Impakt op eis oder op Wolz oder op déi ganz, den Ekosystem. Ech mengen, et ass och wichteg, do ganz niichtern ze sinn an ze soen, wat passt a wat passt net. Ech mengen, do gëtt och all Mënsch, mir bidden eng enorm fair an anstänneg Remuneratioun fir déi Zäit hei, wat och ganz wichteg ass, dass déi Leit hei bezuelt ginn, déi schaffe kommen. Et ass net einfach just, hei ass e Raum an fëll en op. Et ass net déi Déngens, hei ass en eidelt Haus, maach eppes domat. Weess de, nee, et ass, et ass schonn en anere Sérieux hannendrun. Et ass net fir an de Rapport ze schreiwen, ne, dorëm geet et net. Et geet einfach drëm fir e Rôle ze spillen, fir eppes ze maachen a fir. Saachen ze beweegen. Hutt Der dann iergendwelch inspiréierend Anekdote vläicht aus der Zäit, déi Der kënnt erzielen? Oder fänke mer mol mat enger un. Inspiréierend Anekdoten. Oder wichteg Anekdoten, iergendeppes wat prägend war fir Iech an där Zäit elo. Solle mer direkt déi Guck vun der Duchfabrik erzielen oder solle mer eis déi fir herno halen? Déi war jo net schlecht, mee déi kléngt esou wéi wann et nëmme Furri wier. Nee, eng fantastesch war, dass mer mam Rosy, ech mengen et war de leschten Dag vun him, Dat war de leschten Dag, dat ass owes gefuer an mir waren den Dag virdrun um e bëssen hei hänke bliwwen an du si mer gesot, jo mir mussen awer nach op d'Duchfabrik wéinst dem Trounwiessel do dat Duch ukucke goen. Nee, mir hu gesot, mir misse schwamme goen. Jo, d'Idee war ze soen, mir musse moies fréi op de Stau goen. Et war am Summer, mir ginn elo direkt mol als éischt op de Stau. An d'Rosie war awer extremst motivéiert an huet dunn eng Fläsch Crémant agepak an 3 Glieser an et war awer hallwer 8 Moies fir op de Stau ze goen. Et huet vergiess, also Fong war bëssen naiv an där Hinsicht, kann ee oft maachen, mee mir hunn awer de ganzen Dag nach misse schaffen. Hatt hat säi leschten Dag an mir hunn natierlech do kee Crémant gedronk, muss ech soen. Leider net. An du war mer awer um 8 an der Duchfabrik an du ass déi ganzen Zäit sengen 3 Glieser mat der Crémantsfläsch ronderëm ronderëm gelaf. Dat dat war eng witzeg, mee och. Dat heescht, Dir hutt och Spaass hei. Jo, also virun allem mengen ech ass et eng mënschlech Geschicht. An déi eng sinn ebe sou, déi aner si sou. Wéi gesot, déi aner hunn hei Yoga gemaach an déi aner sinn all Dag bei de Portugis iesse gaangen. Weess de, dat ass och do déi verschiddenste Saachen. Ech mengen, wat interessant ass, ass eben zu Wolz bass de e bëssen ausserhalb vun allem, mee du hues awer en immensen Naturimpakt. A mir si mat richteg ville Leit schwamme gaangen op de Stau oder och einfach ofhänke gaangen. Kachen ass en immens zentraalt Element an der Residenz, well et eben dat conviviaalt Zesummebréngen huet. An och déi eng hunn dann hir Saache gekacht oder mir hunn eis, also et sinn wierklech déi verschiddenste Saachen. A wéi s du gesot hues do mam Julie, wéi hatt do spraye gaangen ass an sech wéi vill Leit bei de Flicke gemellt hunn oder bei der Gemeng, do géing iergend e Geckegt ronderëm lafen. Also dat ass schonn, wat jo och interessant ass, weess de, wat, wat heescht dat? Fir mech war et ganz wichteg, datt mer de Leit de Schafensprozess och vu Konscht weisen an do Du kriss dann eben déi verschiddenste Reaktiounen drop, oder net, gell? Wéi laang leeft de Projet dann elo nach? Also Dir hutt elo dat eent Joer hei am Haus dann quasi ofgeschloss, mee wéi geet et dann dono weider? Also mir maache elo mol nach, mir hunn nach e bëssen eppes vir, déi lescht zwee Méint, do steet elo relativ vill nach un, wann ech elo esou virdrun denken. An dann hu mer de Closing am Sënn vun De Closing vun deem Haus, well dono geet et da weider, wéi den Eric sot, kënnt d'nächst, next, next Etapp. An da si mer elo am Gaang, mir hunn déi éischt Saache fixéiert fir dëst Joer, wou dann och e bëssen, wéi s du erkläert hues, dat mer e bësse méi en anert Format ginn, vläicht e bësse méi un d'Kënschtler e bësse méi u Projeten, bestehende Projete vun eis matschaffen deelweis. Formater, mir hunn zu Wolz. Sief et d'Nuit des Lampions, sief et de Festival, sief et Garden Sounds, sief et nach x aner Evenementer an déi och mat an d'Propos eranhuelen. Wäers du interesséiert, hey du, dee Skulptur mécht, fir ee vun deenen Déngen dech mat esou engem Thema ausenanerzesëtzen? Dat heescht, mir probéieren e bësse méi ervir ze hiewen, wat et souwisou schonn hei gëtt. An net, du bass dat éischt Joer hei, ah, hätt ech dat gewosst, hätt ech, ech hunn eng Idee a menger Täsch säit Joren, déi ech wollt maachen, déi géing perfekt dohinner passen. Dat heescht, et gëtt elo méi an déi Richtung. An ech mengen, natierlech ass ëmmer e Wonsch do, e Lieu ze hunn, well dat alles méi einfach einfach mécht. Weess, wann s du sees, dat ass eng Adress, dann an dann sinn d'Öffnungszäiten, dann an dann ass den Apéro oder wéi och ëmmer, wéi mer elo mat dem Vendredi soir am Brandbau gemaach hunn, weess, fir laangzäiteg Saache kënnen an en place ze sëtzen, muss eng Stabilitéit do sinn. An dat ass méi einfach iwwer e Lieu. Lieu. Mee dee Lieu hu mer jo och. Dat heescht, do si mer och amgaang e bëssen driwwer nozedenken. Vläicht, bon, elo hu mer, elo hu mer dat Joer Zäit, wou mer keen Haus hunn, wou mer eis kënne méi op eis, eis eege Lieue konzentréieren a kucken, wat, wat mer do kënne maachen. An dann ass, mengen ech, d'Zil mëttelfristeg, fir op deenen 3 verschiddene Levelen ze schaffen. Dat heescht, enker wierklech esou Raum a Saachen nei denken, anescht denken, anescht gesinn. Op där anerer Säit déi Idee vum Dialog, den Echange ze hunn vu Kreativschafende mat eisen, mat eise Kreativschafende vu Coopération, mat den Events, déi mer hunn, et cetera. An op der drëtter, um drëtte Level géif ech soen, den. den direkte Lien zur Kommunitéit nach verstäerken, nach kucken, wéi kënne Leit zu Wolz nach méi profitéieren, méi agebonne ginn an och einfach vläicht eppes derzou bäidroen. An dat ass, mengen ech, dat ass, mengen ech, esou déi 3 Levelen, dat ass esou, mengen ech, bis Enn des Joers d'Zil, fir do, fir dohin ze kommen, fir déi 3, op d'mannst mol fir déi 3 Levele esou en, esou e bëssen en, en En place ze sëtzen, jo. Jo, genau. Mä et ass eben, et ass eben schued, dass keen Haus do ass, mee gläichzäiteg gëtt et engem awer och eng aner Fräiheet. Du weess, du muss dech manner ëm just dat këmmeren, du kanns méi Energie, wéi gesot, an déi verschidde Philosophie erabréngen an a virun allem mengen ech haaptsächlech och ze kucken, wéi kriss de dann d'Leit agebonnen en dehors vu just engem Vernissage, en dehors vun enger Visite d'atelier, wéi kritt een Leit wierklech fir eppes begeeschtert oder oder wéi wéi schafe mer déi Lienen zwëschent de Kënschtler An deenen interesséierten Leit. An dat mengen ech gëtt eng cool Party fir dëst Joer. Wat hutt Dir da selwer elo Neies duerch de Projet geléiert dat vergaangent Joer? Sinn all mëll. Ech mengen wat ech geléiert hunn ass méi flexibel mat mengen Ideen ëmzegoen. Dat ass net well well ech. Ech sinn nach ëmmer am gaangen. Dat ass nach net, dat ass nach net, dat ass nach net fäerdeg. Nee, einfach esou, dass méi schnell lasszeloosse vu Saachen, déi kloer net gräifen, soe mer emol esou. Dat ass, mengen ech, meng Haapt. Wann eppes net esou funktionéiert, wéi et soll, dass een et dann och. Jo, dass de direkt, also net direkt ophäls. Also, wéi gesot, dat ass schwiereg fir mech als Kreativen, well de Glawen u meng Ideeën ass d'Fondatioun, dass se iwwerhaapt geschéien. A gläichzäiteg ass dat awer och esou en esou Gewiicht drun. An do dozwëschent eng Mëtt ze fannen, zwëschent wat ech da elo wierklech mengen, wat gutt ass a wat ganz kloer net gutt ass. Jo, ech fannen, dat et, dat den Dialogprojet d'Méiglechkeet bei Coopération bitt, fir nach méi Synergien intern ze schafen. Dat ass mol eng wichteg Saach fir d'Entwécklung vun deenen zwee Betriber, kann ee soen. An op der anerer Säit, wat an eiser Equipe ugeet, an eiser klenger Equipe, dat een zwar kann domm Ideeën hunn, mee dat nach ëmmer ee kënnt, dee genau sou domm Ideeën huet. An dat fannen ech och, dat fannen ech ëmmer ganz erfrëschend a ganz positiv. An där Ideeën, voilà, ech mengen, dat ass e bëssen d'Zil fir dëst Jo, dat Dëppen ass voll. Maja, mir sinn dann elo um Enn ukomm. Hutt der dann nach e leschte Message, deen der wéilt rausposaunen? Reklamm, Dierfe mer Reklamm maache fir den 21. Februar, fir de Closing Event? Den 21. Februar, de Podcast kënnt Mëtt Februar raus, dat heescht Dir kënnt ganz gäre Reklamm maache fir den 21. Februar hu mer e Closing Event, do gëtt et och e klenge Special, wou mer mat enger Kënschtlerin schaffen, also mam Julie Warner, wou e ganz spezielle Poster designt gëtt, deen een och herno wäert kënne kafen. Eng Serigraphie, jo. Eng Serigraphie. Genau, wou mer da ronderëm bëssen d'Haus wäerten nach e bëssen anescht gestalten, ze kucken. De Sam Krack kënnt och a Residenz virdrun, dat heescht, dee wäert. Vläicht do e bësse matschaffen an do hu mer e bësse Musek, nach e bësse Concert an esou weider deen Dag. Dass du se mat engem Drsch ophäls. Perfekt. An da weider. Jo, next Etapp. Ok, super. Maja, dann villmools Merci, dass der hei waart an fir déi ganz Merci, dass dir hei Ablécker. waart. Merci. Dat war Hors d'oeuvre iwwer Dialog. E Projet, dee weist, wat ka geschéien, wann een an der Konscht Zäit gëtt an de Raum opmécht fir Austausch. Merci un de Marc Scheer an den Eric Mange fir d'Gespréich. Wann Dir méi iwwer Dialog wëllt gewuer ginn, kuckt op dialog.lu. Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn bei enger neier Episod vun Hors d'oeuvre.